Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وإن شاء الله تكونوا في أحسن الأحوال وانتم تتفرجوا في هذا الفيديو. Aujourd'hui, c'est le quatrième jour في Marbella les filles. دابا كان يديت un taxi باش نروح l'agence parce que j'ai loué une voiture pour 3 ايام التوالا اللي بقاو لي. C'était prévu باش نكري la voiture pour les 7 nuits اللي كنت قعدتهم في مربية, mais j'ai changé d'avis, j'ai loué la voiture juste pour les derniers 3 jours parce que الأيامات الأولى درنا كلشي à pied, كان عندنا تاني Uber, كنا نديبلاسو بUber في le soir et tout. Donc voilà, donc كريتها في هادي ماربيسول, عندهم le service il est bien et كريت هادي Fiat 500. عجبتني. En plus c'est la première fois نسوقها. En plus elle est toute option, فيها لا كليم, فيها كل شيء. En plus علاش خيرت une voiture هكذا صغيره, هكذا تجيني سهله باش نقاريها ونلقى لها بلاصه فاسيلمون. المهم هنايا on a pris la route vers 11h هكذا, رانا رايحين لمالاغا pour visiter Malaga. Donc voilà, parce que c'est la première fois نجي لمالاغا هنايا باش نفيزيتيها. وهذا اليوم كان vraiment difficile pour moi les filles. J'étais trop malade, c'était vraiment difficile باش déplacer. Malgré mon mari, il m'a dit لا راكي عيانه ولا c'est pas la peine نروحو, mais ما بغيتش نخسر le plan تاعنا. Donc j'étais trop malade toute la nuit, ما رقدتش, كانت فيا الكحه, الحمى, le rhume, laisse tomber. J'étais trop malade. كاع هكذاك ودرت الكوراج, قلت c'est pas grave نروح هكذا ما نخسرش البروغرام تاعنا. المهم مي فينالمون نهار كي قلعنا من مربية, c'était il faisait super bon, mais في مالاغا il faisait super chaud. كانت فيها سخانه ما قدرتش même pas نحملها. المهم pour la voiture les filles, pour avoir une idée, j'ai loué la voiture 60 € par jour. Voilà, donc je trouve que c'est un bon prix. خليت لهم juste la caution تاع la carte bleue باينه comme toutes les locations, et j'ai payé 60 € par jour. Otani, entre Marbella et Malaga, c'est juste 1 heure de route, c'est pas très loin, environ 60 km, donc ماشي بعيدة بزاف, surtout وما كانش كاين le péage par contre aussi. Donc je sais pas, peut-être انا le GPS تاعي ما عطانيش le péage, mais في la route ما طحناش في le péage. المهم هنايا وصلنا لمالاغا après 1 heure exact, donc ما كانوا كاينين ni bouchon ni rien. Une fois وصلنا كان خصنا نبدو بالافوني تاعهم, elle est très connue, la Calle Larios. غادي نخلي لكم الاسم تاعها هنايا. Elle est très connue في مالاغا, donc كاع الناس تجي تفيزيتيها هنايا parce que c'est une grande rue. فيها بزاف تاع لي ماغازان, فيها لي ماغازان كاع تاع soit de luxe ولا لي ماغازان simple etc. وهنايا une fois on a fini, on a visité l'avenue تاع la Calle Larios, on a fait quelques magasins. دروك كنا رايحين le port à Malaga. En plus le port à Malaga c'est un lieu touristique, donc يجوا يفيزيتو بزاف تاع الناس. En plus c'est pas très loin de la Calle Larios, c'est 10 minutes à pied. Vraiment là كنت مشيتو vraiment tranquillement في خاطركم.
وكيما شفتوا لي في لو بور تاعهم عندهم بزاف لي ريستورون وكاين كاع لي سبيسياليتي. المهم انا حبست في هذا لو ريستورون باسكو عجبني جي ترو ايمي لا ديكوراسيون اللي دايرها داير لو ستيل تاع سفاري. Donc, partagez avec l'intérieur, le restaurant, il est super beau. J'ai trop aimé la décoration. Mais nous, on a préféré de manger la terrasse, l'extérieur. هكا يكون عندنا la vue شابة sur le bahar, etc. المهم pour le mec là, j'ai pris une paella avec l'encre de sèche. كليتها plusieurs fois في مربية وعاودت كليتها هنايا باسكو جي trop aimé. D'ailleurs je vous conseille اللي عمرها ما ذاقها كي يمشي لإسباني يذوقها باسكو elle est super bonne. المهم كلينا غاية غادي نخلي لكم لو نون تاع لو ريستورون هنايا سور ليكران. المهم دروك غادي نروحو نكملو لا فيزيت تاعنا في لو بور. اي سيتي بريفو بغينا on a voulu louer des trottinettes ولا des vélos عند هذا. Mais le problème c'est que خاصنا نردوهم لحتى لهنا. Et donc c'était pas par exemple les trottinettes qui m'a en France نكروهم ونقدروا نخلوهم n'importe où وين نحبسوا نخلوهم. non قال لك خاصكم تردوهم لي هنايا donc c'était pas possible. رحنا كملنا كل شيء à pied. هنايا j'ai passé في هذا le magasin pour prendre quelques souvenirs هكذا باش نمدهم comme cadeau. Voilà, donc j'ai acheté quelques trucs, des trucs à qu'elle se trouve le frigo, des porte-clés, etc. وهنايا جينا لا بلاص دو مرسيد بور فيزيتي ونشوفوا هاد لا بلاص كي دايره. ان فيت هاد لا بلاص كاين يجمع فيها بزاف بيكاسو. اون بليس بيكاسو زايد هنا في مالاغا كاين يفوت اغلب الوقت تاعه هنايا. دونك انايا جو فولي سافوار هاد لا بلاص كي دايره بغيت نفيزيتيها. اون بليس اون بلاص كونو كاع التوريست كي يجوا يفيزيتوها وهذا هو لو ستاتيو تاعها. دونك سيتي لا بروميير فوا كنشوف لو فيزاج تاعه مالغري بيكاسو غني عن التعريف سي رسام معروف مي في وجهه جامي ما شفته الحقيقه. المهم هاد لا بلاص يا با غراند شوز سي جوست ان كارتي ان بو فيو كارتي سي يا دي ماغازان دي ريستورون c'est tout, il n'y a pas grand chose vraiment. Mais il a foutu le Malaga, n'oublie pas de passer, faire de la place, c'est important parce que Blasa Marofa, en plus, هكذا تشوفوا le statut تاع Picasso.
Voilà les filles, كما شفتوا on n'a pas visité grande chose, juste البلايص اللي touristique هنا في مالاغا رحنا لهم. Et là, j'ai décidé de rentrer chez moi pour me reposer parce que je me sens très fatiguée et malade. Surtout avec la chaleur, je ne pouvais pas supporter, donc قلت ندخل نريح راني مريضة. المهم j'espère que la vidéo غادي تعجبكم malgré غادي تكون شوية قصيرة. Et وإلا كان c'est la première fois راكي تشوفي la vidéo تاعي ما تنسيش تابوني sur ma chaîne هكا دايما يوصلك جديد. وثاني الا بغيتو تتبعوني sur Instagram وسناب شات والفيسبوك غادي تلقوا لي لين تاعي dans la barre de description تحت. المهم تهلاو في رواحكم. نتلاقاو dans une prochaine vidéo. Je vous embrasse très fort les filles. Gros bisous.